Lale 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 Wa keçika bi zerî xwediya. Êvar baş, êvar baş. Em ê hêdî hêdî straneke ji xwe re bêjin heta ku bikaribin vêca hevkî em zêde bin birano. Wa bijin ziravê mişte pê venavê Wa gulal beravê ax bid min silavê Wa bijin ziravê mişte pê venavê Wa gulal beravê ax bid min silavê Xweş û şêrînê dil dê nalînê Bide min civînê Tamarên germavê Xweş û şêrînê Dil dê nalînê Bide min civînê Tamarên germavê. Ez nikarim rakim barê evînê Ji derda bakim ji boy narînê Ez nikarim rakim barê evînê Ji derda bakim ji boy narînê Ruh û canê min tev dinalînê Were arî min wa bijin levlevê Ruh û canê min tev dinalînê Were arî min wa bijin levlevê. Ka û roja go oste ji xwe re bînim Ez û te her do miradê bi cî bînim Ka û roja go oste ji xwe re bînim Ez û te her do miradê bi cî bînin. Wek bûka salê te ji xwe re bixemilînim. Bi destê te bigirim derxim ji mala bavê. Wek bûka salê te ji xwe re bixemilînim. Destê te bigirim derxim ji mala bavê. Wa bejin ziravê nişte pêva navê. Ji gotin û awazê min birayê min meqte'ek din jî ser de heye min nexwest ez dirêj bikim ji ber ku we nivîsand çavê we maç dikim êvara we tev de bi xêr taze wê we bixwînim birano. Birayê Samir serçavê min. Faxir serçava Cemal Axa serçava Birayê me Bodo Şêx Xidir serçavê min Çavê te maç kim Silav ji bona te jî birakê Jiyan Çavê te maç kim Deniz Einer wunderschöne guten Abend wünsche ich dir auch. Marîna bira mamosta Xorşîd, Cemal axa me got çavê we baş dikim, Mihemed Mihemed Qamişlo. Serçava birakê Deniz hûn tev de bi xêr hatin, Omer Xelef, Cames Barak serçavê min bi xêrê Xwedê. Mihemed Qamişlo Eberê selam Erê bi Xwedê xebera te ya mamosta Xorşîd heqet şîreta li wan bike ruhê min. Mihemedê navî Mihemed e ji ber lo dêne selamu aleykum. Bavê Rozî serçavê min kezaba min o Corc Cercî serçava ruhê min. Bi xêrê Xwedê û tev de hatin Deniz me got çavê te maç kim. Ronak Resûl Serçavê me vala Ronak bi xêrê Xwedê hatî. Me navê ti kesî bar ku me ji bîr nekir. Birakê Adil Serçava, Zeîm Serçavê min Eyad. Êvara we tev de bi xêr xwişk û birayên hêja. Pêlewan Serçavê min Kuzeng Xelîl. Ma navê we tev de got. Çavê we tev de maç dikim û êvarik xweş û geş ku em bi hev re derbas kin. Êvarik xweş û geş bê bextê reş. Ku em bi hev re derbas bikin û em bi hev re biştexlin û em bikevin nav têkiliya ji xwe re reqema telefonê min ser nivîsandiya birayê min ê ku bixwaze bi me re bikeve têkiliyê ê bi me re biştexlê, munaqeşa kê bikê, danistandin kê bikê birayê min. Em karin ji xwe re biştexlin, mijarê me vekirî ne, em karin ser hemû tiştî biştexlin. Sênga me vekiriye, sênga me ferah e li ser hemû tiştî. Em karin danûstandina bikin. Tiştê baş çi ye em ê ji xwe re rajinê û bineqînin û tiştê nebaş em ê bavêjin. Birayê min tiştê nebaş her nebaş e û tiştê nebaş ji me re ne lazim e ku em tim û dayim em bikin çemale û bi milê xwe vedaliqînin û me herin ku dera dinyayê ew tiştê nebaş bi me re bê. Ji ber wilo jî bi rastî ji danûstandinê re û ji diyalogê re û ji gelek tiştê halo re sênga min gelkî ferh e. Heta ku produsentek avakirinê heye ez nahêlim tişt xera bibin. Mihemed Qamişlo gotiye tu ber tu ew ê bidê min ez ê çîkikê navê çi ya? Qurbana vê alê bû. Ez ê pirskê bikim kerem bike birayê min. Ê ku nû hatin jî tev de bi xêr hatin û ser çavê me hatin bi xêrê Xwedê hatin. Mamosta Xorşîd bawer bike ji Xwedê ez ji betalî vala nabim. Ez betal im û ji ber ku ez betal im ez vala nabim. Carna tu rûniştî bi saeta tiştek nayê bîra te. Yek xwe ji bîr dikê. Vê koronayê em gêj kirin, vê koronayê em hişi serê me bir. Bawer bike ji Xwedê. Li min gelkî bibûre mamostê min î hêja û delal mamoste Xorşîd. Mamostekî kurd e, profesorkî kurd e, zanistiyarkî kurd e, dîrokvankî kurd e li Başûrê Kurdistanê ew jî dijî. Silav û rizê me ji vê dê heta Başûrê Kurdistanê ji bo navî heval Qariman Îke Bedaynê Videos bei mir hochgeladen wenn es dir stört sag Bescheid lösche ich das wieder. Birayê min. Ma ez ê çi bêjim te rihê me. Ew ê ku ji min re ev rûpel çêkirî, rûpela youtubê, ta ji te jî re bêjim kezeba min, ta tu şaş fêm nekî. Xortikî min î student e. Student e vêca telefon da min got xalo di youtubê de çima tu çênakî? Min got heyra bi xwedî di youtubê de sayta min heye lê ez pê nizanim qenc. Got ez ê ji te re çêkim û te dît youtube bi pere ye jî. Ê min got xwarzekî min î delal çavê te maç dikim saeta te xweş. Ji min re çêke û serast bike û min got ber pere ji te re bin. Çê dibistana mezin dixwînê çavî maç dikim xortkî bi xîret kêşa xortkî gelkî qenc e. Ji ber wilo jî vêce birayê min heger ew xwe aciz nekê ez xwe aciz nakim xem nakê. Ji ber ku carkê ji min re got ku xalo ku bi xwedê alema gel kes vîdeoyê te bela kirine êdî tam porê xwe çêkin halo. Gelka vîdeoyê te bela kirine ma tu bê çi? Qehreman neftexir innek min Sûriye we her bijî innek sewt el heq. Çavê te maç kim ronaka delal. Ena şift vîdeoyatek em tehkî ela şîa şû şayif bi şîa minîh. Yaw Mihemed Qamişlo şîa çi bi me kirine? Heta ku me kerahiyetê didin Şîa û em Şîa aciz in û em şerê Şîa bikin, Şîa li dinyayê 300 milyon Şîa hene. Hektar Şîayê Iraqê acizî ji ber Kurdistana Başûr birayê min. Ew tişkî din e. Lê tu nikarî Şîa hemiçkî bakirkî bişewtînê yan jî ji ber ku tu însankî sinî, Tu misilmankî sinî, çilo sinî şîa azin, dixwaze vêca mesela Kurdistanê bide şolandin bi in û şîî ji Kurdistanê acizin, birayê min li Pakistanê bi milyona şîa hene, li Îranê bi milyona şîa hene, nizanim 300 400 milyon şîa di dinyayê de hene. Ev hemiçik ne dijminê me ne. Yanî ka çi hima tiştê baş ku min di nava şîa de dîtî. Birayê min min nedîtiye heta niha şîa serê xelkê jê kiriye bê sûc û bê sebeb. Min nedîtiye şîa hatiye jinê xelkê ji malê xelkê derêxistine. Min nedîtiye şîa hatine ketine ser dilê xelkê mal û mewdanê xelkê ji xelkê standine. Ê ku dikin hemû çik sunna ne. Û ê ku serê kurda jî jê kin misilmanê sunne ne. Û ê ku welatê kurda jî dagirker kirine sê rib'ê wan ê sunna ne birayê min. Û ê ku mala kurda xera kê jî heta niha sunna ne. Baş e tu çima ji sunna neacizî birayê min Mihemed Qamişlo? Û çima tu ji min re bêjî şîa aciz be? Şîa çi me kirde? Heta ku şîa aciz im. Şîa zewac il mut'a ji xwe re çê kirine ji xwe re bekê re bizewicê du heftiya sê heftiya lê suna suna dibêje heram a zina ya nizanim çi ya wan jî zewacekî ji xwe re çê kiriye niza bi navê nayê bîra min çi zewac a birakê min bavê rozî ve sêvî kim tu bînê bîra min lê belê lê belê suna wexta ku jinê xelkê îxtîsab dikin jinê xelkê bi zorê bin dikin xenaim. Dikin sebaya ev ne ev ne zinêkariya. Newlo. Ente qasdek ala Daeş Daeş. La la Daeş ma bimessil el-İslam. La Muhammed ma bimessil el-İslam. Ebu Bekir el-Sadiq ma bimessil el-İslam. Xalid bin Welîd û Omer bin Xetab û Selahaddîn el-Eyyûbî û nizanim kî û kî Tariq bin Ziyad. Osman bin Efan ev hemiçik la yumesilun el-İslam bes Mihemed Qamişlo yumesil el-İslam bes el-Kurdî el-Xebî yumesil el-İslam Kurdî el-Ehmeq ew Kurdê bêaqil yumesil el-İslam ew Kurdê ku serê xwe û lingê xwe ji hev di nas nakê di ştexaliya ji Quranê fêm nakê. Yan jî zewac nîkah we zewac el misyar çavê te maç kim zewac el misyar birayê min. Basa zewac el misyar kim bavê Rozî. Yanî ev qat tişt bes tu tenê misilmanî tu tenê ji îslamê lê şû emel Emer bin Xetab ha birayê min here ji xwe re dîroka Emer bin Xetab bixwîne bê me Emer bin Xetab çiqas jinê Kurda tecawiz kirin. Çiqasî mala Kurda xera kir. Çiqasî jinê Kurda li eswaqin xasa firotin Umer bin Xetab û Xalid bin Welîd li aliyê Diyarbekirê wan. Her bixwîne xwarzê, qurbana çavê te. Biborin telefon ki ji min hat. Bê ma Umer bin Xetab çi kiriya? Hera bê ma misilmanê teysinî heta niha çi bi Kurda kin û çi mala Kurda xera kin? Kuro birayê min naxwazim her Ka hergav û herkêlî li ser vê misilmantîka genî ez biştexlim. Genî ye genî. Ji xeynî seks û kuştinê tê de nina. Yanî rabe xelkê bikuje serê xelkê jêke ji bo na got herê li wê derê. Li wê dinyayê terê Allah kî qewad re got qewadiyê ji te re bike ji te re horiya bîne û qehbika ji te re bîne. Yaw çi dîne eyb e ji we re eyb e eyb e eyb e ji xwe fihêt bikin. Ji xwe fihêt bikin ku tu kurd î û tu bêz misilman im. Yanî xîreta we ketiye ku derê? Evê ku tu bêz misilman im xîreta wî ka ji min re bêje di qûna wî de ye heşe di ku de ye xîreta wî? Ketiye ku dera wî? Şeref û namûsa wî û kerameta wî ketiye ku dera wî? Ev kurdê ku bêz misilman im. Ez nizanim tişkî ji we fêm nakim. Ev şeş sala em dibêjin û em nabêjin û em delîla tînin û isbata tînin û em hemû tiştî tînin hêj yekê werê ê bê bes kurd tenê misilman in. Ev misilmanê dinyayê tev da la yumessilûne el-îslam û ew jî nizam çî xwe û gêzerê ji hev dinas nake. Heta saet xweş mamosta Xorşîd. Heta navê Kurda kiribûn Elûç, Elûç yan jî Qereç yan jî nizam Qita'a Turuq. Birayê min, serê min ji van gotina û van çîroka û van hewa hatiye dagirtin. Carê ne hûn behsa vê jehrê ji min re nekin, rihê min ji Îslamê jî. Îslam dînkî terorist e, qatil e, dînkî mucrim e, dînkî ne şeref, ne keramet, ne namûs pê re nine, dînkî bes li ser seks, ser jinik e, li ser qetlê û kuştinê û malê xelkê ji xelkê bistînê û malê xelkê talan bikê û jinê xelkê li eswaqê nexasa bifiroşê, li ser vî tiştî ava ye. Ji bo na ku li wê dinyayê here cem Allah kî ersa, Allah kî qewat û ew Allah jî 72 horiya bidiyê. Û herê seksî bi wan horiya re bikê. يدافع عن نفسه يدافع عن نفسه لا لو محمد قامشلو بشرفك بشرفك هلا انت صاحي يعني انت غبي ايه امرت ان اقاتل الناس حتى ان يشهدوا لا اله الا الله قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ورسوله لقد جئناكم بالذبح رزقي تحت ظل رمحي افحمتشك دفاع عن نفس دفاع عن نفس چ عیشê wan li Kurdistanê hebû? Gelo gul û çîçeke hatin Kurdistanê Kurd misilman kirin? Çi îşê wan li Endelos hebû? Çi îşê wan li Misirê hebû? Cinûb Afrîqya çi îşê wan li wê de hebû? Misir welatkî qutbî ye, welatkî fer'ûnî ye. Cinûbê Afrîqya welatkî welatê Amazîxa ye. Çi îşê misilmana li wê de hebû birayê min? Ka ji min re bêje. Çi îşê wan li Urdun û Sûrî û Lubnanê û Filistînê hebû? Çi îşê wan li Îranê hebû? Bes e bravo bes e. Bes henekê xwe bi xwe bike. Birayê Cemal Axa Allah û Xwedê neyekin na. Allah û Xwedê neyekin ji ber ku Xwedayê me Xwedayê xêrê ye, Xwedayê qenciyê ye, Xwedayê başiyê ye, Xwedayê me bê qenciyê bixwazin, xêrê bixwazin, dua ji milet re bikin, dua ji dinyayê û alemê re bikin, ne ji xwe tenê re dua bikin û kuştinê nekin, malê xelkê dagirker nekin, jinê xelkê tişkî gelkî guneha li cem e, jin tişkî gelkî pîroz e di jiyana Kurdewariya rastî de birayê min Xwedayê me edeb û exlaq û başî û qencî daye ber me qurbana çavê te. Xwedayê me negotiye werin xelkê bikujin ez li wê derê kerxanekê ji we re ava bikim. مادام كردي المسلم يخاف من الجهنم من العز يبقى تحت جناح السلام بدون اي حرب. Kuro pêxemberkî got kutabê xes kutabê bûka xwe û kutabê zaroka fi'likî necis nema bê nekirbê serê xelkê jê kiribê pêxemberkî qatil Pêxemberkî ereboşk ji Sahrayê pêxwasê Sahrayê ya qûnekîk nemaye nekiriya, qetlik nemaye nekiriya, ehmeqekî kurd kerkî kurdê were ji min re bêje pêxember silavê Xwedê ne silavê Xwedê li ser bin. Nebe behsa Xwedayê me neke. Bê here bê silavê Allahê we ber li ser bin. Were ji min re bê pêxember nizanim. Ka ji min re wê gotine inne cinnetu tehte eqdamil ummehatî ji min re bîne li kudê ya. Ê wexta bê imraetun wehebet nefsîha linnebî likey yestenkihuha yan jî الامرأة ناقصة العقل أو الامرأة أعورة يعني كورة يعني كم عاقلة يعني قربانە چاوێ و بڕاستی سەرێ من ئەز نەهاتم گۆزوان مژارە وان تشتێ ڤاڵا ez biştexlim lê Mihemed Qamişlo te ez kişandim vî tiştî. Ez hêvî kim ji te re bibe ders û tu ji xwe re xweşik Tu li ser bisekinê. Ji ber ku min 5 milyon şiyar kirin û ez bawer kim tu bê 51 51. 5 milyon û 1. Mamosta Xorşîd مضاجعة الأموات أو بشر على سطح الأرض ناك امرأة عم ناك امرأة مرأة عمه وهي ميتة كان محمد بن أمينة صاحبة راية الحمراء. Mamosta Xorşîd اسم الآية سورة النساء هەر بخوینە برا وەر سورة النساء ئەش خوار بخوینە. Ê wekî di wekî di û çawan hûn baş in birano zêvîkim hûn tev de baş bin rehet bin. Rewşenbîr niş nizam el-imraa we kelb el-eswed. Erê birayê min ene ferqa yanî destnimêj yan selata mêrkê misilman xera dibê go destê wî bikevê nava go yan destê wî bigihê kerê yan bigihê kûçikê reş yan jî bigihê jinê. Yanî jin hevalê guwa heş e, hevalê kerê ye û hevalê kûçikê reş e. Ev e hurmeta îslamê jinê re vêce yekî wek Mihoyê werê ji min re yê bê. Birayê Miho, heger tu kurd î wî navî ser xwe rake. Navên ber navê te kurdî bê. Ne Miho bê. Ga Miho a, ga Mihyedîn a. Wexta tu çê bê navê te Hemûdî ya. Tê mezin bibê tu bûyî xort ê bê Mihemed. Tê meztir bibê ê bêjin Mihiko. Got îxtiyar bûyî ê bêjin te Miho. Te fêm kir. Yanî navê te bi deh ciha tê tê xîrandin û degîşkirin, guhartin. Hel ta'lim lêş behr. Behr balih lê ino cemî esmak. Nizam bira. Yaw evê ku niha vê çi vê kêlîkê ji min re messenger û ma messenger û zing û ring û zing û ring û zing û ring. Erê Miho axa. Miho te çi kir û te çi nekir? Heta siba ji vî miletî re bêje birayê min miletê me miletekî heş e, camêre ehmeq e. Ji vê ehmeqiya xwe jî gihane vê derecê bê welat mane, bê ax mane. Tim û daîm alemê hatiye henekê xwe ban kiriye, alemê hatiye bankerîne, alemê hatiye şolê xwe ban û meşandine û karê xwe ban kirine. Tim û daîm kerîtî ji xelkê re kirine. Heta kengî? Heta kengî ev ê kerîtiyê bikin? Heta kengî ê bê welat bin? Heta kengî ê bê ax û bê av bin û bazayî bin û girtî bin destê misilmanan de û sêwiyê ber destê misilmanan bin birayê min. Hicûma Hewlêr jî birayê Eyad. Ew tiştê ser Hewlêr jî misilmanan kiriye ma kî kiriye? Vay di cemaetê gotiye me kiriye misilmanê sunna ne ne ê şîe ne ha. Ta hûn zanibin. Zanê. Naxwazin yanî Kurdistan navê Kurdistan ke li deverkê hebe misilmanê sinî ê kurd xiyanet ji wan derkeve û misilmanê sinî ne kurd jî ji serê 99% dijminê Kurdistanê ne şerê Kurdistanê dikin û naxwazin yekîtiya yeka kurda nebê dido. Û vê cihê jî kerkê ji min re werê Elhamdulillah em misilman in. Vê cihê Iraqê ya bên biserman in, bi sermayê yanî bi qonderê bi sermayê. Birayê min heta sibe tu ji van. Telefonên ji min tên. Telefon nahêlin. Yaw nego korona xelas bû restorant vebûn em ne tişkî xwe yî baş bikiriya. Vê cem vê kêlîkê em nima zanin Veykeland va des. Veykeland, was meinst du Veykeland? Yanî navê Kurdistanê, bêhna Kurdistanê ji ku derê werê birano? Misilman li dijî ne. Welatê Kurda misilman li dijî ne. Misilman ti cara qebûl nake welatkî Kurdî. Exlebiya misilmana serê 90% misilman here welatê misilmana tev de bigere welatkî misilmana gul Efrîqya bê. We dît wexta şerê Efrînê ev qidsa ku Kurd ji bona wê radibin û serê xwe li hêtayê dixin û Quds û Filistîn û jehra mirinê û nizanim çi. Berî her kesî Filistîniya Filistîniya rabû destxweşî da Erdogan. Heta ji misilmanê Sînê ê Çînê te dît Kurdê me yî Bakur bê Çîn pîrozbahî dan Erdogan got em misilman bi ser ketin. Kahraman عند احتل سعد ابن وقاص مصر وبأوامر من السفاح عمر الجزار قام هذا السفاح بحرق مكتبة الإسكندرية العظيمة التي كانت تضم أكثر من 10,000 مجلد في Rast e rihê min, bavê Rozîf. Devera ku misilmantî keviyê, dîroka wê deverê yanî birê birê koka wê birê ta rojkê ji roja zarokê wan neviyê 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 wan çêbibin dîroka welatê xwe nas nekin. Ta nizanibin dîroka wan ji ku derê hatiye. Ta nizanibin bav û kalê wan ji ku derê bûn. Ji ber wilo jî rehê tişta dibirin bênamûs e. Nahêlin. Niha li Kurdistana Tirkî tir bin hene. Kurdê Tirkî di ber re diçin tif dikin wan navê tirbê kafiran e. Lê ew tirb tirbê bav û kalê wan in. Ker in. Heywan in. Bav û kalê wan di wê derê de veşartî ne û ev nevî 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 çirçirkê wan li piştî sedê sala rabûne niha tif dikin goristanê bav û kalê xwe. Heger ne ji wan bûne ew jî çênabûn. Wilo li wan kiriye birayê min. Hera 3 milyon Kurd li Tirkiye. Bawer bike ha niha min bigirinê goştê min bixwin. Goştê min bixwin çima ez rastiya misilman. Ya ez xebera jî nakim ya çima ez rastiya wê bibêjim ya. Çima ez rastiyê bêjim. Yanî Tirk dey nakin ha. Niha ta rê nav Tirka, Tirk misilmantiyê ji xwe re din şixulandin. Tê cem abê abê. Xwedê avaya bawer bike ji Xwedê. Di hevalê min î Tirk li vê derê ne. Yanî yanî ji birakî bêtir ecm bikin kêfa wan ji min re tê. Ew kamîre û mamîrê dora restoranta min wan çêkirin. Na bi Xwedê mamoste Xurşîd Skype'a bide birayê min. Ê birayê min ma zê Skype'ê veke, ma zê Telegramê veke, ma zê çi vekim û çi venekim. Telefonik di ez li benda telefonik din im. Telefonik di yan jî ez ji xwe re iPadkê bikirim. Ji xwe re bikirim ez carê wilo bikim û telefonê vekirî bin piştir. Û di vê telefona min de Telegram eva gost pê ketime live'ê. Telegram û hemû tiştê di heyat vê dê de çênabê kezeb. Qurbana çavê te me mamosta. Tu dilê min î. Ê vêca heta sibe tu bêjê û tu nebêjê ji van ehmeqa re tu bêjê miletkî ehmeqa miletkî nizanim aqlê wan ketiye ku dera wan çi xezeba Xwedê li vî miletê ji Xwedê re ne lazim bûye. 100,000 car min gotiye û zê sara carek dijî bêjim. Yanî bahwer bikin ji Xwedê. Got ne ji gerîlayê Kurdistanê bûa û ne şervanê PKK bûa heram e ku însan bigota ez Kurd im. Got neha. Ji ber ku dîroka Kurda tev de xiyanet ye. Ev 1400 sal tu ji xiyanetê pê ve di dîroka Kurdî de nabînî. Kurda şerê Kurd kiriye, Kurda şerê welatê xwe kiriye, Kurda şerê ala xwe kiriye, Kurda şerê axa xwe kiriye, Kurda dijmin û neyar anîne li ser axa xwe, welatê xwe dagirker kirine, bi destê xwe dane dijmin birayê min. Kurda şerê qasê miletê Rojhilata Navîn yan jî ê di Mezrepotamya de şerê wan kirine. Bi milyona Êzîdî kuştine, bi milyona Aşûrî kuştine, bi milyona Siryanî û Kildanî û Elewî. We vê halo tevde kuştine birayê min. Ermenî kuştine, 1.5 milyon Ermenî destê Kurda, yanî carna gaznak nabê Ermenî ji miaz in. Tiştê ku bi serê Ermeniya anî we mala Ermeniya xera kir, hê jî hê jî bi hezara Kurd hene ku ku birayê min abê Ermenî kafir in. Bi qurbana Ermeniya min law Ermenî kafir in. Ku ne gewad bûna, ji Xwedê re ne lazim bûna, şeref û namûs di serê wan de hebûa, nagotin Kurd kafir in. Aha li vî bênamûsî bihesin, li vî bêjî bihesin, ha ev in Kurd. Ez ji we re deynim serê birano. De başî ev bû problema kevî ku bişore. Çima naşore? Wey. Naşole vîdeo nizam çima naşole. Belkî we vîdeoya vî sêwelekî dît. Ha vî bênamûs ev xortikî evê milê evê cilê eskerî lê. We vîdeoya wî dît bê me çi bêjê. Kurda kurê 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 qehbûna kurda beyreqa tirka maç dikê û evê min çarî kurd kuştin. Di pîrek û di zilam. Şarnexê ya. Nizam çima vîdeo naşixulê. Dewera. Kaydê bisekine. Bak çê bibe halo baş. Endam çima naşixulê birano? Bi şixuliya me yê vîdeoya vî bênamûsî daniya serî. Bê ma bêjîka bêjîka ka Xwedê zanî kî bi dor diya vî ketiya. Ev ev bênamûs û vêje çi çi wilo mesxera xwe jî bi henekê xwe jî bi kurda dikê, bi kurda jî kenê. Kame bê dest ser. ی جوانی لە ناویانا داناوە لە ناو بەهەشتی بەریندا لە قورئانەکەیدا وەسفی دەکات بۆ ئیمانداران ئەتبا بۆ ژێر ڕەشماڵەکە. یەک لەوانە برا بەڕێزەکانم کە سفەتی حۆرەکانە. حۆری. یەکەمیان ئەوەیە کەوا زۆر جوانن جوانێکی بێ حەد. ئەیوە. زۆر سپی و چاوگەشن. ئەیوە. تازە سینگ کردوون تازە سینگ کردوون دەستت دەگرێ سینگی ئەتبا وان بۆ مەزن. ژێر ڕەشماڵەکە. خوای گەورە وەسفی جوانەکەیان بەم شێوە دەکات و لە سوڕەتی ڕەحمان دا لە ئایەتی 58 دا دەفەرمێ، کأنهن الیاقوت والمرجان. والمرجان. وحور عین کامثال اللؤلؤ المکنون. چاوگەش. ئەف دبێژێ بێ ما حۆری چاوانن برارو تە فێم کرد ئابێ حۆری چاڤ ڕەشن چاڤ خوەشکن وەک تو بێ چاڤ بەلەکن سنگێ وان مەزنن و نزانم ولۆ خوەشکن شەوق و شەمالا وان وەک مەرجانە وەک ئەڵماسە خوەشک خوەیا دکن براو تێ بێ قەی کوڕێ قەحبێ چویە حۆری دیتنە. ئێ ڤی حۆری ب چاڤا دیتنە و هما هاتیە ژ مسڵمانا را بێژێ بێ ما حۆری چلۆنن تا ژ وا را بێژم ب دۆر وان کەتیە تە فێم کر براو یانی ب راستی ژی ئێف کەکا کلوپ ژی نەهالۆنە برای من. چاوڕەش. چاڤڕەش. وەکو مرواری شاراوەن ئەمەنە جوانن. ئەرێ ها. بۆ پەروەرگار ئەمانە دروستی کردووە و لەناو بەهەشتی بەرین دایناوە بۆ کێ؟ بۆ ئیمانداران. حەز بکە برام. کأنهن بیض مکنون لە سورەتی صافات دا. یا سلام. هەر دەلێی هێلکەی پاک کراون. حور مقصورات فی الخیام لەناو خێمەکانە دوور ناکەونەوە. خێمە هەیە ئا ئەلەیلەکەوە. کەرخانەیە. بگرە ئەو دیو سلێمانیشەوە بە گوێرەی حەدیسەکە کە باس کراوە هەر یەک لە ئێوە ڕەشماڵێکی هەیە لەیرەوە بە قەدەر سلێمانی تاقی تەنها بەس بۆ خۆتە حۆرەکان بە گوێرەی ئیمانی دنیات بۆ دانراوە چەنێ ئیمانت پتەو بێ ئەمەنە حۆری زیادت بۆ دانرێ لەناو ئەو خێمەیەلە کەوا تایبەتە بە تۆوە زۆری نەماوە. زۆری نەماوە هەی خوا لەناوت بەرێ بۆ عەزێتی ئەو پیاوەم ئەدەی لە دنیادا زۆری نەماوە کە تۆ بەجێ بهێڵێت و حەز بکەن حەز بکەن ئەفلامێ چێ ببێ حەز بگاتە بکەن لای من ئێش وەرە بێتە بێژێ بەهەشتی بەرین دەقایق. بیحەوێنمەوە بیبەم بۆ ناو خێمەکە بیحەسێنمەوە. حۆرەکانی بەهەشتی بەرین دەنگیان یەکجار خۆشە قەتاو قەت لە دنیادا گوێت لە دەنگی وا نەبووە ئەویش گۆرانیتان بۆ دەڵێن. کە سەیری جوانی دەکەی خۆت لە ڕوومەتیا دەبینی کە سەیری جوانی دەکەی قەتاو قەت شتی وات لە دنیادا نەبینیوە ئەمەنە جوانن پەروەرگار وا ڕازاندوێتیەوە بۆ کێ بۆ ئیمانداران. کەواتە برا بەڕێزەکانم. یا سلام. ئەو ئافرەتێلە کە لەناو بەهەشتی بەریندایە لە حۆرەکان دانراون گۆرانی بۆ پیاوەکانیان ئەلێن بە جوانترین شێواز چی دەڵێن؟ برای من ڤێجا دچێ و دچێ و دبێژێ و دبێژێ ئابێ حەشە نزانم بەژنا وان چلۆنن پشتا وان چلۆنە و سینگێ وان چلۆنن و نەوقا وان چاوانە یانی تش نابێژن باوەر بکە حەشەتت کەرخانێ دەبێت ولۆش کەچکا کەرخانێ دە شغلێت ولۆ ژێ ناپرسێت نابێ مات هالۆنی و هالۆنی و هالۆنی لۆ یانی یانی فعلا تشکی بڕاستی معیبە معیب تشکی شەربەزاریە شەرمەزاریک ژێ شەرمەزارتر نە گۆتنێ وان یەک فەدیکێک و یەک ژوارا بێژی بێ ما سەر چ شتەغلن لەسەر چ دبێژن. بەحسا چ دکن؟ ڤێژە یەکێش وەرژ مرای بێ نایە و عەلاقەی ڤێژە سلامێ نەیە و نە قەهرەمان ێزیدی بێژێ نە قەهرەمان ێزیدی گۆتیە. ئەڤ ئەو دبێژن ئەمێ بێن مژارک دە برایە من. تە دیتل بە لە ڕۆژاڤایە کوردستانێ ئەمێش مژارا مسڵمانتیە دەرکەڤن ڤێ مسڵمانتیە ڵەوتی ئەمێ بێن مژارک دە. کوردێ مەی ڕۆژاڤا شخۆ ئێگۆ ب شۆرەشێ رە ب شۆرەشێ رەیا جامێرە ب مالێ خۆ ب مەودانێ خۆ ب زارۆکێ خۆ یانی تشکش زارۆکێ یەکی شیرینتر نە ل داری چاڤ یەکی تشتێ هەری بەهات حەیاتا یەکی دە د ژیانا یەکی دە زارۆکێ تەنە ئنسانێ بێژێ بێ عش زارۆکێ خۆ ناکەم و کێف و بەر زارۆکێ خۆ ناکەم دەڕەوە. یانی هەر باڤک و هەر دایکک دایک بێترش باڤ گۆ دلێ وان li ser zarokê wan şewitê û ditêşê. Ji ber ku ew zarokê ku li wê dê canê xwe din rojava ne ji çola hatine ew jî bi dayik û bav in, ji malbatnê welatparêz in, ji ber wilo jî dilê wan li ser zarokê wan jî têşê lê ser welatê wan jî têşê. Vêce êgo ne bi wan re bê. Êgo nebû erebê û heger qederek hat serê wan, ê bêya û makanî şoreşa ma Rojava rêveberiya rêveberiya xweser çima xwe li me nakê xwedî? Ne pê re ne. Bi rastî ez gelkî li ber her însanekî dikevim ku zarokî hebin. Û tiştik pê were ew zarok bê bav bimînin gelkî tişkî gunah in. Te fêm kir? Yanî ber çi kes bêjî. Bê sûc û bê sebeb were kuştin tişkî gelkî gunah in. Wexta ku YPG çê aliyê Reqayê wan şerê wan DAIŞ'a dikê, tu bînê bi dehan deng tên guhê me abê ma Em em nayên wî şerî nakin, em hem di ber ereba de bên kuştin, em her Reqayê bên kuştin, em her nizam di ku derê de bên kuştin bi zimankî dirêj. Bi zimankî dirêj. Ez ê vê vîdeoyê şanê we bidim vêca birayê delal, bê me ev çi dibêjin. Ev yekî wan e çû li aliyê Reqayê wan li wa dera a kar dikir bi hevalkî xwe yê ereb re li wê derê DAIŞ ew girtiye û ew kuştiye. Em ê hebikî dengê wan jî vekin û li van jî bihisin bê ma çi bêjin. Zilamê min xedir. Zilamê min xedir çû, ez ê çi bêjim? Ka ez ê çi ji we re bêjim? Roja îna borî çekdarên DAIŞ'ê di kemînekê de li gundewarên Şedadê hevjînê wê gulebaran kirin. Em naxwazin van ewa bikin ta ta Vîdyo telefona jê me negirin weşandin birayê û me. ji bo radestkirina cenazeyê wî daxwaza Wî kujin. 100,000 dolaran kirin. Ta vîdeoyê me negirin, Li vîdeoyê me ew Hesekê nekin zane. malbata Ebbas Xidir Cuma konê şînawî vekirin. Ebbas ji bo karê bazirganiya tombêlan serê sibehê roja îna borî berê xwe dabû Şedadê. Lê ji alê şaneyên razayên DAIŞ'ê ve tê girtin û li gel hevalekî xwe ku ereb e tê kuştin. Şedad. Mir ştexilîn ser WhatsApp got em nihne li Dewle Îslamîye. Dewle Îslamîye Sunî ne ha, ne Şîî ne ha. Ji mir lê xistin. Got me vegerîn got nas bike bê Ebbas çi çi pê hatiye. Min vegerand got hek ti ciseta Ebbas dixwaze dê 1000 dolar ji me re bişîne. 100,000 dolar nihûn. Ê min telefonê nema kayî bi raştî bayê hew înhiyar mir çêbû. Ca xwe yê kemila. Ebbas Xidir du zarokên biçûk li pey xwe hiştin. Malbata wî daxwaz dikin cenazeyê wî bê vegerandin û bikujên wî jî bêne girtin û cezakirin. Ew dibêjin nabe meytê xortekî Kurd li çolê bimîne. Abbas xayintîn û kuştin Abbas a. Birayê min, divê qatilê wî bigirin û nabînê meytê termê xortikî Kurd wilo bimînê û bê heyf bimînê. Wexta ku YPG çê Şedadê, çê Reqayê waqa devera şer dikê û şerê Dewlel Îslamîya Sunîya dikê birayê min, a bêjin a bê ya û çilo çin û çin bajarê Ereba şer dikin, bes cihê xwe biparêzin û min naxwazin Ereb tevayî me bibin û min naxwazin em Ereba biparêzin. Lê wexta ku li wan teng bê, ê bê divê YPG herê heyfa me hilînê. Ma îhtîramê ji vê malbatê re bi rastî dilê min li ser pîrekayî zarokî tê şê. Yanî belkî camêra ne wilo bin, lê gelek cara tiştê halo çêdibin birayê deran. Lê em ê guhdariya malbatê bikin bê me malbat çi bêje. Na devê gura de ye. Ez temena dikim ge eba ji me re bînin. Em temena dikin ge eba ji me re bînin çêlîkê çûkê birayê û çêlîkê xweş dibin. Kurdê Rojava çima me tê me çola bin. Me xwîn danî. Sivîlê çima jê ku tu kurd i goz kurd im. Me xwîn danî çêna me tê me çola bin. Dê me tê me bê. Berê kuştina Ebas û hevalê wî. Ê ma diya min ê, xweha min ê. Te xwîn danî tê xwîn li Qamişlo, li Efrînê, li Kobanê wan daniya. Xweha te diya wî ya, xweha wî ya kurê we çûye Şedadê. Li Şedadê çi kê? Şervan bû. Sîleh li milê wî bû. Na, çê ji xwe re ticaretê kê. Û li wê derê hatin girtin û dewleta Îslamê rehbê li Kurda nake. Ê Kurda bikuje. Vêce lê gol wan teng hat, ê nû vêce bêber heval herin. Bi şev û ro ê dev bavêjin wan. Bi şev û ro zimanê xwe li ser wan dirêj bikin. Bi şev û ro gotina li ser wan bêjin. Bi şev û ro tiştê nexweş li ser wan biştexlin. Bi şev û ro tey ne behsa vê malbatê kim. Lê xweyaya ev jî hinek ji wan kesan e ew ê ku tevayî şoreşê nebûna. Bêtir belkî bi misilmantiya xwe ve girêdayî ne camêr e. Yan jî xwe ji rêbaza Berzanî hesab dikin. Lê ê ku heger ji rêbaza Berzanî bin berhem dawê li Berzanî bikin bêjê bê her re termê me ji wan bistîne. Û heger misilman bê xweha min ê misilmanê te birayê te yê misilman ew kuşt. Heger tu dîndar bê. Û heger û ne bi şoreşa xwe re bin. Wek ke di wê şoreşê de nedabê ne ji heqê we ûn bêjin herin termê wî ji wê derê bînin. Yan sed hezarî bidin. Yan jî şehîd ketiye na. Hatiye kuştin. Hatiye kuştin. Vêje bi dehê cara tiştê halo Di Rojava de çêdibin birano û şev û ro zimanê xwe li ser şoreşê dirêj dikin, li ser îdara azadiyê dirêj dikin, li ser birêz Erdal Xelîl û Mezlûm birêz Mezlûm Ebdê û birêz Îlham Ehmed û birêz Salih. Ne Muslim zimanê xwe li ser wan dirêj dikin birayê min. Lê wexta ku li wan teng hat ê bi mekanî îdara me zatî çima tişkî ji me re nake? Çima îdara zatî hay ji me nina? Çima îdara zatî bi me ve nayê? Ez dibêjim ê ku di ber wê şoreşê de kedê nekişînê ne ji heqê wî ye bêjê ber heval werin bi hewaran ve. Yan tê kedê bidê û kedê bikişînê û te'bê pê re bibînê û tu jî tê xizmetê bikê wek her kesî yan jî li mala xwe rûna. Ti de'w qal û qûla li îdara zatî rêveberiya xweser ti neke. Belê birano pirsî weyî de hebin. Biraderê min Eyad Husên gotiye DAIŞ tenzîm îrhabî sena Ewropa sina Ewropa û musaede Tirkiye û îtîlaf el îxwançî el îrhabî. Birayê min bi 1400 salê DAIŞ heye. Ji dema Mihemed ve Mihemed bi xwe DAIŞek bû. DAIŞ hebikî ji de ji Mihemed rehmtir bû. Mihemed hêsîr nadan. Hêsîrê xelkê dikuştin a got çênayê bûn hêsîra berdin. DAIŞ bi kêmasî dikarê hêsîra tu bikirê ji wan. Tu pera bidê wek mesela keçikê me yê li Şingalê te dît me gelek keçik ji wan kirîn. Me ji destê wan kirîn. Pêşmergê ku ketin destê wan yan Kurdê Iraqê yan jî Kurdê Efrînê ku kevin keçikê me li Efrînê ku rojê bi dehan wan bin eswaqine xasa din şixulandin ê ku ji wan bê wan dikirin. Lê misilman nada, Mihemed nadan biraw. Mihemeda ku çê nabe ti êsîra berdê. Divê tu wan bikujî. Gava ku ji te re dema lazim bûn tu wan bikujî. Birayê delal. Nebêje nebê tişkî misilmantiyê û îslamê ji hev din ne carê xwe nexapînin. Eyb a. Hayey. Birayê delal em ê bên ser kujan mijarê ji xwe re biştalin ev çi li vê derê. Ev birakê min kasir e. Tiştên li vê derê hene. Belê temaşevanê me hêja. Ev jî me dîtiye. Tarîx Eid nefsuhu. Ma ev jî şanî we da cara din van tişta de ştexilîne. Elmuhim we ew ê dîtî ez nabêjim. Herê herê. Elmuhim mijar em bawer nakim ser tişkî de em biştaxilin vêca. Em ser çî de biştalin birano? Ev giş 50 deqê me. Em iştexilîn çixarek di jî bara vexwim. Yan ez ê ji wara li tembûrê xim yan ez ê derkevim. Û Hewlêr birayê min ew tiştê ew tiştê ku li Hewlêrê çêbûyî jî bi destê misilmana çêbûye, irhabiyê îslamiya ew tişt kirine, xwazin ze'ze'ê bikin navîna Başûrê Kurdistanê. Welew camî wek li Başûrê Kurdistanê hene, li tu welatê misilmana, li tu dewletek misilmana wilqas camî nin. Welew wego ew xwe bi îslamê ve girê didin û li dûv îslamê baz didin û diçin, ti kes wek wan nake. Heram be ti kes ji we telefonê nadê, yek ji we ji destê me bigirin hebikî, îştixalîkê bêjin. WhatsApp a, WhatsApp tenê çêbê. Muhammed ma kan fî اعلام و فيسبوك ولذلك جرائم المسلمين لم تكن تظهر للعالم. Biraya min ana bavê Rozî ku camêra nivîsin nivîsandine û hemû tiştê xwe ji kere jî bêjin abê me halo kir me halo kir. Abê ev e misilmantî. Heke hûn qebûl kin ev in qebûl nakin ev e. Kurden wären so stark wenn wir zusammen halten. Axa me ya Zaza Elevî din. Birakê Tonî rihê min ştexaliye vala kevin qulê dîwara pêşî nava Kurda divê misilmantî rabê. Misilmantî divê berî her tiştî nava Kurda rabê. Nû were bêje bê bê em ê qewîn bibin û em ê bihêz bibin. Tê çawa bihêz bibê? Vaya ma tê çi ji Kurda re bêje wexta ku Kurd li dû van çin. Birayê delal. Wey nalet û sed nalet li wî kurdî bê. Li wî kurdî bê ew kurdê ku werê ji min re bêjê bê îslam berî ye ji heme tiştî. Yanî kurdê xaîn. Kavça. Hinek şîret. Bırakê Merwana. السلام عليكم ورحمة الله بناتي وأولادي كيف حالكم؟ جاء رسائل كثيرة يقولون أطفالنا ما يصلون لازم تصلون يا حبايبي شو على خاطركم لبست إذن الأرنب اللهم صل شلونكم زينين حبايبي النبي صلى الله عليه وسلم يقول مروا الصبي بالصلاة إذا بلغ 7 سنين وإذا بلغ 10 سنين فاضربوا عليه وفرقوا بينهم في المضاجع. إذا عمر ال7 سنوات علمه الصلاة لأنها الصلاة رياضة عبادة نظافة. إذا صار 10 سنوات ما يصلون اضربه مو قوي حتى يخافون يصلون لأن عمر ال7 سنوات الهرمونات يزيد ما ذكري خاصة الأولاد لازم بالنوم يبتعد من أخواتهن بعيدين عن الفراش لأن خطر عليهم لأن رب العالمين يقول إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. لازم دير من الأطفال. ما شاء الله صار 20 سنة هسه ما يصلي يقول أنا صغير حتى أكبر أصلي. أنت كل نفس ذائقة الموت تموت لحظات. رجاء دير بالكم على نفسكم يا بنات. شوف حبايبي شوف لابس مال أرنب حبيبي. صلوا بناتي وبنين إن شاء الله تسمعوا كلام ماما وبابا زين صلوا وارجعوا إلى الله. يا رب العالمين يقول إن Ev mala Elî ye. Mala Elî xwe kiriye wek kîvroşkê û dibêje ji bo ne xatirê zarokê xwe me xwe kiriye wek kîvroşkekê hengî nazik e û tanik e û li hev hatiye û xweşik e yanî ji keçikê xweşiktir e. Nûr û nezera Muhemed ji wecha dibarê. Birayê carim bilay serbera xwe veke. Ez wê çîrokê nabîjim. Çima misilman simbêla qusîn û riha naqusîn? Ez naxwazim bêjim. Ji ber ku belkî hîn ji min bawer nekin. Em ê ji xwe re tembûrê xin hûn bê çi? Tembûr xweştir e ku ji misilmantiyê. Hûn çi stranê dixwazin ji we re bêjim. Şêx Ehmed Teabiya min di berî ku ez layfê vekim min telefon daye min got were sohbetê. Sond xwar got got ez teabî me got ez gelkî teabî me jî. Erê Şêx El Erdem. Hûn ji kuja stranê strana Qehreman Êzîdî hûn dixwazin? Rojeva xwe me got birayê Arî Mitra. Navê te çi xweş a. Wey lê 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 way lê way way Wey lê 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 way lê way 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 lê way way Efrîna min Wey lê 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 Efrîna min Delala ber dilê min Westena di malê dinê Ez têm kuştinê ez xwînê dimê. Bibor hêdî ewa min jê ket bira vegerê. Westena di malê dinê ez têm kuştinê ez xwîn. Ev ew xerab bûye. Ez bişîrim xweşik. Delala ber dilê min ê Westena di malê min ê Ez têm kuştinê ez xwînê dimê Ez can didimê Westena di malê din ê Ez têm kuştinê ez xwînê dimê Ez can didimê. Baroka misilmantiya moralê min xera kiriye. Em nema zanin bistirîn jî heta tembûr jî xera bû. Were Dêrsim, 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 Were Dêrsim. Û lê lê delalê min ê digot lîka min ê deşim jê bara Xwedê va min ê ji berê lûba lûba. Bi tu ê rabê dirmanekî ji tilîka min re çêkir. Ji xwêdana berbiska navbeyna cotê zerma mika ax ecela lê bila zû ba. Li gelê gundiyan û cîranan min got ti gazin û loma ji min nekin. Ji ber ku Dêrsima min a zika, xweşika, tenika li hev hatiye lê gelekî mehbûba. Ax were Dêrsim, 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 Dêrsim ax Dêrsima min tu yî lê lê. Spas ji bona Xweda ez êzîdî me Ji bo welatê xwe ez cangorî me Ez im koka Kurda ji qewmê Arî me Nebiyê Keyxesro Ez daha kêmî dîme Em ên koka Kurd da ji qewmê Arî ne. Ey Xesro ez daha kêmî dîna. Emin ew lo lo kotî û kasîna. Kurê Zegrosin em çiyayîna. Bi rojê diperisin em ez dayîna. Nebiyê fexrê çilmêra lalişa nûranîna. Bi rojê diperisin em ez dayîna. Kurê çilmêra lalişa nûranîna. Berî her kesî me xwe da nas kir. Bi her mematî re me jiyan derbas kir. Me bawerî da wan me ew himbêz kir. Û niha bin destin mafê min nîne. Me bawerî da wan me ew himbêz kir. Û niha bin destin mafê min nîne. Sond dixwim Yezdan toq û berata bi soz û peyman Dicle û Ferata bi agir û nîşana bi xaka welata dev ji wan negerim Derwêşê Ebdî me bi agir û nîşana bi xaka welata û dev ji wan negerim Derwêşê Ebdî me Kurdistanî me ji qewmê Arî me. Ez mîtanî me. Bira min tirsin ewa me bifiltê. Vê di nava stranê de nexweş dibe. Ev jî gotin û awazê min in. Min nû çêkiriye hê min tam xelas nekiriye. Ji bona xatirê bavê Rozî em ê stranekê bêjin. Tobe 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 toba ax tobe mencê Tobe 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 toba ax rind û qencê Tobe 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 toba wa kulîlka bencê Heta ez saxim li ber destê te min tobe lê Bêjim toba Tobe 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 toba min tobe Ev dil heta ez saxim lê Cî û mesken û warê te lê lê min cî. Strana Şêx ez bêjim. Waz nikarim rabim ji van derda Piştî min te lê dînê dev ji xwe berda Waz nikarim rabim ji van derda Piştî min te nazikê dev ji xwe berda Berê çavê te çavê min de bû û niha tu rabê xwe dikê pişta perda. Berê çavê te çavê min de bû û niha tu rabê xwe dikê. çem bûyî Min dev danî xweşikên ser wê rûyî Hera dînê xweşikên çem bûyî Min dev dê danî nezikên ser wê rûyî Min digo bahara dilê min tu yî Min serê xwe didanî li ser wezenda Min digo bahara dilê min tu yî Min serê xwe didanî li ser wezenda û ser wezenda û ser wezenda. Dinya ba û barana lê min viz bêm û bêm û bêm. Dinya ba û barana lê min viz bêm û newêrim. Şêx Ehmed xweş berana lê min viz bêm û bêm û bêm. Şêx Ehmed çi berana lê min viz bêm û newêrim. Çav berda keçka cîrana lê min viz bêm û bêm û bêm. Çav berda keçka cîrana lê min viz bêm û newêrim. Dîsa hesab bike. Dinya teyrok û baya lê min viz bêm û bêm û bêm. Dinya teyrok û baya lê min viz bêm û newêrim. Şêx Ehmed Conegaya lê min dizbê bû bê bû bê. Şêx Ehmed Conegaya lê min dizbê bû newêrim. Çaperda keça malaya lê min dizbê bû bê bû bê. Çaperda keça malaya lê min dizbê bû newêrim. Dinya Dinya şevak tariya lê min disbê bêmûne Dinya şevak tariya lê min disbê mûnewêrim Şêx Ehmed çê nêriya lê min disbê mû bêm mû bêm Şêx Ehmed xweş nêriya lê min disbê mûnewêrim Nêriyê keçikê Sofiya lê min disbê mû bêm mû bêm Şêx û miftî û heciya lê min disbê mû newêrim. Ji bo na xatirê Şêx Ehmed Hesen bike dîsê ê sibe telefonê didim. Erê birano. Min dilê xwe da tanak Ax gava min eştekê Tez firotim berzan Te çû yekî xwe kir Piştî te bê bextê Min evîn xwe tobe kir Piştî te bê bextê Min evîn xwe tobe kir Te bi serê min son dixwar û te digot bûyî zimanî. Kesî dişte pê mal û qereman şana vê bivî canî Carkê te ji bîr kirin te min bîra xwe nanî Carkê te ji bîr kirin te min bîra xwe nanî Çavê domaş kim. Zeriya çavmelek. Xwediya bisikê xelek bi nazî xwe berdê ji birca belek dilê min lê dide bersivkê bide dide xatirê Xwedê û tawisî melek zeriya çembelek Xwediya bisikê xelek bi nazî xwe berdê ji birca belek dilê min lê dêde bersivkê bêde bide xatirê Xwedê û tawisî melek. Dema dikarim gelekî bê halim ji can dinalim derdê min giran e ez gelekî hejarim bê mefer û çarim. Ji ber evîna rindê keça siltana Ez dema dikarim gelekî bê halim Ji can dinalim derdê min giran e Gelekî hejarim bê mefer û çarim. Ji ber evîna nazê keça siltana. Careke li min bipirsa, tu ji xwe da bitirsa. Ez ketim bextê te nazê wan lalê şû Qudsa. Ez bûma wek dîna dermanê min îna Çend gotinê min hene werin min bihesa Careke li min bitirsa tu ji xwe da bitirsa Ez ketim bextê te nazê wan lalê şû Qudsa. Ez bûma wek dîna dermanê min îna Çend gotinê min hene werin min bihesa Zeriya çavbelek xwediya bisikê xelek Bi nazî xwe berdê ji birca belek. Dilê min lê dêda bersivkê bêda bida xatirê Xwedê û tawesî melek bida xatirê Xwedê û tawesî melek. Ev jî ji gotin û awazên bûn. Û ya Şêx Ehmed jî ji gotinên bûn lê ne ji awazên bûn. Awazê mamoste Seîd Yûsif. Korona hûn çi nivîsin? Ez bê qol henekê xwe mekin ha. Axî qeremet te ra qelbna daîf ma nethemel hebdar. Azad hok çavê te maç kim rihê me. Bodo çavê te maç kim kaydî evê go wê dî dî kijan bû. Kendalî, ev deh cara te nivîsiya El Fenan El Mubdi Tehsîn Xidir Feqîr ê here bira we re telefonê bidiya ber Tehsîno ji te re bêjê. Tene wan ingulîskê xwe kîlok ingulîsk û ber ingulîskekê ji te re bifiroşê te ji feqîriyê xelas bê. Ma ez ê çi te re bêjim? Tu jî bêaqil kî. Vay lê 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 mê Ê nazikê nazdarê. Xweybûna welatê Diyarbekirê, îmkaya welatê Mûşê, sozdara minî vê zemanê rabe mamlê. Were way lê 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 êmê. Bi bavê min got ez ê diketim diyarîka zor, diyarîka jorî min ê dî li kutlê biya. Ne min dî sezeriyê mala kalo hat û dimeşiya meşa va keçika nebû meşa hakima qaymeqama yuzbaşiya êmê. Were dengê van bêbava nebû dengê naqosê mifrediya. Ne min got bê nava keçika nebû bê namis ku emberê û şûşê kolonya bi ser kambaxê gundê me foriya. Heval doho girno. Ne min got bejna êma hemo tak rihanan devê çêmê. Wez nizanim xeşî me zaro me wenza me zê kujan alî ve bê mê. Were way lê êmê. Here xwe bavêje Şêx Ehmed Şêxê Delalê ji te re bêje tê bi ku ve bigirê û ji ku ve heriyê û tê maç bikê êma xwe lê êmê lê lê êmê. Sêvij Helebê hatin Sêvij Helebê hatin li bajara digirandin Xelkê ê qej diniqandin ê nebaş ser min çiyandin. Ew keçika li dawetê bi awrê çava ez hingaftim. Şev keta nîvê şevê weke berfê ez helandim. Qismekî sêva hatî Qismekî sêva hatî gelî bira ji Bêrûdê. Şehna ewil çû Hesiça ya didoa diçû Şamê. Em va kiriye xwediyê qapanê. Sê kîloa bi weznîne ji bo xatirê vê nazikê, vê tanikê, vê xweşikê dilovanê. Em sêvê ha birine malê. Min qeşartin yeko yeko dido dido sisê sisê min didanê. Kêla saetê lê dabûye meadê razanê kes halê kesî nizanê. Qismekî sêva hatî Qismekî sêva hatî gelî bira ji nav silîva Min bazara sêva dikir wan got kîlok dido nîva Ew keçika li dawetê çi xweşik e û çi nazik e û çi tenik e û çi spehî ye û kember zîva Devê min ser eniyê qirika gewrê bostonî va. Şevketa nîvê şevê pex û xweşa piştî şîva û rohila tavê dayê Rohila tavê dayê nama gewrê te ji Bexdayê Wez çûma Qamişlokê ez jî vedixwim qehwê û çayê Çavê xwe digerînim pêşna Ezîza min ayê Ya boya dil min fiêl kim Qamişlok kêrî min ayê. Salana salana mêvanê te me Çavê te qere gozên eşqê te me Salana salana mêvanê te me Çavê te qere gozên eşqê te me Heft salê min qediyan wel benda te me We jî aşiqê wê bejna te me Salana salana mêvanê te me Çavê te reşî belek aşiqê te me. Salana salana neçe ser avê Bi wan lêvê xwe xweşik neke silavê Salana salana neçe ser avê Bi wan lêvê xwe xweşik neke silavê Kembera zêra li ser wê navê Ji deyna te bi Xwedê min kesek navê Salana salan ez mêvanê te me Çavê te reşî belek aşiqê te me. Salana salana sêva narincî Dinanê te hûr in wek hebê birincî Salana salana sêva narincî Dinanê te hûr in wek hebê birincî. Tu bi xelkê şêrînî gelek min qencî Tu bi xelkê şêrînî gelek min qencî Salana salana ez mêvanê te me Çavê te reşî belek eşqê te me. Meş meş ordekê ha emîna Keçkê çavelekê kubarê mîna Meş meş ordekê ha emîna Keçkê çavelekê kubarê mîna Ez bim ramûsim rûnim kêlekê Keçik ji bona min tu car deynakê Ez bim ramûsim rûnim kêlekê Keçik ji bona min tu car deynakê Dîsa filtî bira tembûr bibûrin Li bin guhê hev ket. Îro tembûra min jî nesazkar e û em jî nesazkar in. Wezê xatirê xwe ji we bixwazim hêvî kim bi dilê we bû. Divê were silhandin birano. Em ê vê jî hêdî hêdî xatirê xwe ji we bixwazin ne bes e. Û ni bi revê xwe ki stranê ku ji we re bêjim ne xweş in. Ne ê neqandî ne. Got ne neqandî be jî ez nabêjim ha. Çavê we tev de maç kim. Sefha me şêr bikin birayê min. Na na rihê min pêlewan ez ne hunermend im birayê min ez xwe hunermend nabînim û ez nabim hunermend jî çavê te maç kim. Ez kêfa min wilo carna tê strana çêkim ewa çêkim zêdetir ez ne hozan û ne hunermend şikir ji Xwedê. Heger min xwe kir hunermend barê min ê giran bê. Çavê we tev de maç dikim Azad Dehokî silav û rêzê min ji bo nawa. Ji vê dê heta bi dehokê silav û rêz ji bo na te jî birayê min Azad. Çavê te maçik bîro pêjna Bîrhat nehat, pêjna Lûsî nehat, pêjna Hikmet Zaxoyî nehat, Samî Cano çavê te maçikim ruhê min. Marîna çavê te maçikim, çavê we tev de maçikim birakêm Bodo. Ehmed Bîşo tu li kudê bûyî? Riho tu dereng hatî. Silav û rêz ji bo na Wetirde, ji bo na Ronak û ji bo na Deniz û ji bo na Ehmed Bîşo birayê min dereng hat. Şeva Wetirde bimîne xweş û heta siba du siba ka te bibîn wextê me hebê. Ê min tim û daîm zinabîna saet niha û diha wan ez kevim youtubê biran û exlebiya wê. Heger hûn li benda me bimînin di van çaxa de li benda min bin. Di youtubê de. Lê wekî digot çênebû çênebû. Yanî kêm ez piştî van wexta derkevim. Kêm. Çavê we maç dikim û silav û rêzê min ji bo nawe şeva we mînê xweş.